Finals empaka za Nyabushozi Cup ahabwa umwaka 2023 zishikirweho timu yasanga erokureta na Rushere barukwayahaya no mupira gw'ebigero gw'abasigazi umupira gwo kubaka hamwe na volleyball kandi nkuyanje y'abarorezi nibo bashikira hacisha isanga okureba emizaneji umupira gw'ebigero gw'abasigazi nugwe gukezerayo kucyamura abahagizi aho edakika 9 timu zombiri sanga hamwe na Rushere zihendire ziro kugwa makazi bushahara busha nabwanyimanukwe kuzo kusumura za penalty aho sanga Town Council esingire Rushere na goli 5 harina timu yabishye yasanga nabo bakozereje barukusinga Rushere gora 26 hari 0 okutwara ekikopo cyo kubaka zempake za volleyball yabojo sanga naho ikozereje erukusinga Rushere obwo babibera harubusha omujwekerwa we cyange cyo Wilson Kajwenje ayerekera kwempake zizero kwijagumana zitebekanisa buri mwaka okuhwera kutungura entaranta zeminyeto mu district ya Kiruhura kandi obwa hatamana nibenda kugonjera omukore cyayi cyasanga niza kukikora nikiba first class abamuri bateka kusanga yatwara kikopo manyaki abari edizo bayatari yo kusinga singana nyenda mukibagambire edizoba yadyo byo kwetebeka nsite Kanyabushozi utebe Nyabushozi mu ngaro nabwanyima abasinguzi ubona bahirwe biconco nukwe kutandika kujaguza What's